Est-ce qu'il y a la meuf pour décéder ou quelque chose pour décéder là? Putain, y'a rien. Putain, ils sont jamais là, ces cons là, c'est abusé hein. Ah non, pas lui. Qu'est-ce qu'il y a? Tu voulais me voler mon vélo, gilipollas? Tu voulais me voler mon vélo, gilipollas, c'est ça? Quoi? Tu voulais me voler mon vélo, c'est ça? Ah! Connard! Ah ouais, ah ouais. Mais il a pas le droit de faire, il a pas le droit de faire ça lui. Bah je vais le signaler, il a pas le droit, il a pas le droit. Ça va se finir en modération, il est pas dans l'illégal lui, c'est un nouveau joueur. Il a pas le droit. Il a pas le droit.